בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן קכ"ח סעיף כ"ה, זאגט די מחבר, בית הכנסת שכולו כהנים, האסט א שול וואס איז נאר דא כהנים, איז אם אין שם אלא עשרה, כולם עולים לדוכן, אלע גייען דוכענען, זיי האבן דאך א מצוה צו גיין דוכענען, פרעגט זיך די שאלה למי מברכין, תירוץ איז לאחיהם שבשדות, ס'איז די מחבר זאגט פשוט די לשון הגמרא, ביי די גמרא איז עס א קשיא מיט א תירוץ, למי מברכין, לאחיהם שבשדות, ומי עונה אחריהם אמן, איי ווער זאגט אמן, שטייט שפעטער דארטן הנשים והטף, דאס הייסט אז לאמיר זאגן ס'איז דא ווייבער, קינדער, עפעס איז דא אין שול, זיי וועלן ענטפערן אמן. זאגט די גמרא דארטן, ווי די גמרא פרעגט א סתירה, אז ס'איז דא א אנדערע ברייתא וואס עס שטייט אז נאר א חלק גייען ארויף און א חלק נישט, ענטפערט די גמרא אז ס'ווענדט זיך, די ציור וואס אלע גייען ארויף איז אויב ס'גייט נישט קענען זיין קיין צען כהנים וואס ענטפערן אמן, אבער ואם יש שם יותר מעשרה, לאמיר זאגן ס'איז א בית הכנסת וואס האט אלע כהנים, און ס'איז דא לאמיר זאגן דרייצן מענטשן דא, איז היתרים מעשרה יעלו ויברכו, דריי זאלן גיין און בענטשן, ועשרה עונים אחריהם אמן. ס'איז א שטיקל חידוש, ווייל אפשר זאלן צען גיין און איינער זאל ענטפערן אמן, אדער דריי זאלן ענטפערן אמן. ניין, ביי די מקבלים מוז זיין צען, מיר זעען אין משנה ברורה פארוואס. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן צדיק ז', איז געשטאנען כולם עולים לדוכן, היינו לבד משליח ציבור, למעשה דער בעל תפילה בלייבט, און די משנה ברורה מאכט א חשבון. שאף שהוא כהן, דו ביסט גערעכט אז ער איז א כהן ער האט אויך א מצוה, ווייל דו האסט דאך געזאגט אז אלע זענען כהנים. אבער הרי קיימא לן לעיל בסעיף כ', דשליח ציבור כהן ויש שם כהנים אחרים לא ישא את כפיו, אף שהוא מובטח לחזור לתפילתו. מיר האבן געהאט געלערנט פריער אז דאס וואס איז דא א חילוק צווישן א כהן וואס וועט ווערן צוטומלט און נישט ווערן צוטומלט איז נאר ווען ער איז א איינציגע כהן און אויב ער גייט נישט צו וועט בכלל נישט זיין קיין נשיאת כפיים. דעמאלטס איז געשטאנען אז אויב ער גייט נישט ווערן צוטומלט זאל ער צוגיין, און אויב ער גייט יא ווערן צוטומלט זאל ער בלייבן ביי זיין פלאץ. און ווען ס'איז דא נאך כהנים איז געשטאנען די מחבר משנה ברורה אויסגערעדט אז דער כהן גייט נישט צו ווייל די הפסק שבו איז ער בלייבט ביי זיין פלאץ, דא האסטו דאך אנדערע כהנים, איז ווען ס'איז געשטאנען כולם עולים לדוכן האט עס נישט געמיינט די בעל תפילה, די בעל תפילה שטייט ביי זיין פלאץ. און אלא יהיה הוא המקרא, וכמו שכתבנו לעיל בסעיף קטן פ"ז, דאם אין ישראל להקרות, יכול כהן להקרות. אז אויב אזוי, ער זאל זיין דער וואס ער איז מקרא פאר זיי. יעצט, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל סוף כל סוף קומט דא אויס, אז ס'איז יא דא איינער וואס איז נישט פון די מברכים. ער רעכנט זיך נישט אז ער איז פון די מקבלים, ווען יא וואלט געדארפט זיין צען מקבלים. ער איז א אנדערע, ער איז א מקרא. איז ער העלפט צו די חלק הברכה, ווער די מקבלים? אחיהם שבשדות. יא. דאס וואס די אחיהם שבשדות קענען מקבל זיין די ברכה און ס'הייסט נישט אז זיי זענען נישט פנים כנגד פנים לכאורה ווי אזוי קענען זיי מקבל זיין דאס באמת איז געשטאנען אין די פריערדיגע סעיף. די פריערדיגע סעיף שטייט איין שורה פארדעם אז איר קענט נאך זען אם הם אנוסים כגון אנשי בשדות שהם טרודים במלאכתם ואינם יכולים לבוא הם בכלל הברכה. און דאס זאגט אויך די גמרא מסכת סוטה דארט. די גמרא פרעגט אחיהם שבשדות קענען מקבל זיין די ברכה? זיי זענען דאך נישט דא, זיי זענען זיי זענען אזוי ווי אונטן פון די כהנים, און די גמרא זאגט ווייל זיי זענען אנוס איז זיי קענען זיין די מקבלי הברכה. אחיהם שבשדות, פרעגט די משנה ברורה אין סעיף קטן צדיק ח', לכאורה די המשך פון די מחבר שטייט אז ס'איז דא די ווייבער מיט קינדער ווייל ס'שטייט אז זיי זענען די וואס זיי ענטפערן אמן, איז אויב אזוי פארוואס קען מען נישט זאגן למי מברכים לנשים וטף? ענטפערט די משנה ברורה ניין, ולא קאמר לנשים וטף, דלא חשיבי לברכן לחודייהו, זיי זענען נישט גענוג חשוב אז מ'זאל אוועקשטעלן די ברכה אז מ'גייט זיי בענטשן. איז ס'שטייט אין ספרים, על פי קבלה איז זיכער אזוי, אבער אפילו אין די הלכה ספרים ווערט דאס געברענגט, אז די גמרא זאגט דאך אז זיי זענען בכלל א ברכה, אפילו די עבדים משוחררים, זיי זענען בכלל א ברכה. איז אויב אזוי וואס איז די פראבלעם? פארוואס קען נישט זיין אז מען מיינט זיי צו בענטשן? ווען נישט וואס איז דא אחיהם שבשדות, זיי קען מען נישט בענטשן אליינס. ווערט געברענגט אזא מין סברא, ווייל די סדר ווי דער רבונו של עולם האט אויסגעשטעלט די בריאה איז, און אזוי איז דא אויך גמרות, ס'איז דא גמרות וואס זאגן עס קלאר, איז אז די די ווייבער ווערן געבענטשט דורך די מענער. דאס הייסט, זיי זענען מקבלים, אבער זיי זענען מקבלים פון די מענער. די מענער זענען מקבלים פון די רבונו של עולם, פון די כהנים, ס'גייט א סדר פון משפיע מקבל משפיע מקבל. מ'קען נישט היפערן א שלב. מ'קען נישט זאגן די כהנים זאלן גלייך בענטשן די נשים. די כהנים בענטשן די מענער, און דורך די מענער וועלן זיי מיטגעבענטשט ווערן דורך דעם וואס זייערע מענער ווערן געבענטשט. אזוי אזוי ווערט די סדר פון ברכה איבערגעגעבן. דאס איז די אמת'ע מהלך וויאזוי ס'ארבעט. יא, ס'איז א, די גמרא זאגט אין ברכות, אין האישה מתברכת אלא מפרי בטנו של האיש. יא, איז על כל פנים, דער נקודה איז די סיבה פארוואס מ'קען נישט זאגן אז זיי בענטשן די ווייבער. זיי בענטשן מענער, זיי זענען נישט דא, ווערן זיי געבענטשט ווייל זיי זענען אנוסים, ווערן זיי געבענטשט וואס זיי זענען, און די נשים וטף ווערן געבענטשט בכלל, זיי זענען בכלל א ברכה. יעצט א נשים וטף איז געשטאנען די מחבר אויף על כל פנים אמן זאגן זיי, זאגט די משנה ברורה, רצונו לומר אם ישנם שם, ואם אינם שם גם כן נושאים כפיהם דעניית אמן אין מעכב את הברכה. ס'זאל זיין מקבלים דאס איז מעכב. די חידוש איז אז הגם ס'דא מענטשן וואס זענען אין די פעלדער און זיי הערן נישט און זיי האלטן נישט מיט, הייסן זיי מקבלים. אבער זאגן אמן איז נישט מעכב, אז ס'נישט דא ווער זאל זאגן אמן איז די זעלבע הלכה, מ'בענטשט און די וואס דארפן מקבל זיין די ברכה זענען מקבל. די קינדער ישראלים זאגן אמן. נאכאמאל. אז די קינדער זענען ישראלים און אלע מענער זענען כהנים. אויף דעם רעדט מען. אין אזא סארט ציור איז אלע כהנים גייען ארויף דוכענען. ניין ניין ניין. מען דארף נישט האבן. ווען ס'איז א, דאס הייסט א בית הכנסת שכולו כהנים. ווער די נשים וטף זענען איז נישט משנה. ווער די נשים וטף זענען. זיי זענען סיי ווי סיי נישט די מקבלי הברכה. קינדער זענען נישט קיין מקבלי הברכה. די סיבה פארוואס מען דוכנ'ט דא איז פאר די אחיהם שבשדות. מען בענטשט אידישע קינדער. דער רבי ר' זישע יעדע נאכט האט געזאגט ער בענטשט אידישע קינדער ביי די מזוזה. מען בענטשט יעצט אידישע קינדער. דאס איז דאס איז די נקודה. די קינדער זענען אויף איין זאך גוט, אז זיי קענען זאגן די ווארט אמן. ס'איז א שיינע זאך זיי זאגן אמן, אבער נישט מער. ווייטער, סעיף קטן ק, איז געשטאנען אזוי, אויב דו האסט אבער מער ווי צען כהנים, דעמאלטס איז די צען זענען מקבל, צען זאגן אמן, און די אלע אנדערע, זיי זענען די וואס זיי גייען ארויף. הטעם, דכיוון שיש עשרה גדולים שיוכלו לענות אמן על הברכה, מוטב שיתקיימו שניהם, ויהיו מקצתם עולים, ועשרה יענו אמן. די אינטערעסאנטע זאך, וואס איז מוטב שיתקיימו שניהם? די מוטב שיתקיימו שניהם מיינט אז ס'זאל זיין צען גדולים וואס זיי זאגן אמן. ווייל מקבלים איז דא, נאר איך האב נישט קיין גרויסע מענטשן וואס זיי זאגן אמן. איז אז איך וועל האבן צען צוזאמען וואס זאגן אמן, יעצט האב איך א אמן. אז האבן דריי איז שוין בעסער אז ער זאל גיין דוכענען. אזוי אזוי קומט אויס דא. איז לאמיר זען די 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 נשמה פון די הלכה זאגט ער אין די קומענדיגע סעיף קטן. ועשרה עונים אחריהם אמן, סעיף קטן כ"א, איז ער מסביר אז לכאורה וואס דארף איך האבן צען מענטשן זאלן ענטפערן אמן? דאף על גב דקיימא לן לעיל בסעיף א' דנשיאת כפיים בעשרה והכהנים מן המנין, איז איך דארף האבן צען מענטשן נאר די כהנים זענען א חלק, איז אז האסט נאר צען מענטשן מצומצם ביי א מנין, און א חלק פון זיי איז כהנים כהנים גייען דוכענען, איז די מקבלים זענען זיכער נישט צען, די מקבלים קענען זיין מאקסימום ניין אדער אכט אויב דו האסט א דאורייתא'דיגע ברכת כהנים פון צוויי כהנים, איז פארוואס דארפסטו גאנצע צען? ס'הייסט אין אונזער מחבר קומט אויס אז דו האסט לאמיר זאגן נאר ניין מענטשן וואס זיי ענטפערן אמן איז נישט גוט, דעמאלס זאלן אלע בעסער ארויפגיין, דארפסט האבן גאנצע צען וואס זענען מקבלים, ס'איז נישטא אזא הלכה אין הלכות ברכת כהנים. ענטפערט די משנה ברורה, ונמצא שאין כאן עשרה עונים אפילו הכי שפיר דמי, שאני התם, דכיוון דהלכות ברכת כהנים על ישראל נאמרה, חשיבה היא אפילו פחות מעשרה. און אויב אזוי די ישראלים המקבלים זענען חשוב אפילו זיי זענען נישט קיין צען, און אפילו עס איז נאר די איינער אפילו יש שם רק ישראל אחד, כולם עולים לדוכן ומברכים לישראל זה, ער איז א חשוב'ער איד, ס'איז ארויפגעגאנגען 25 כהנים אים בענטשן. ער האט געבענטשט מיט אים, ער איז דא. מה שאין כן בנידון דידן, שכולם כהנים, לא חשיב היא לברכם לחודייהו, אלא אם כן יש עשרה שיקבלו הברכה ויענו אמן. זייער אינטערעסאנט, ס'מוז האבן עפעס א טיפע עומק, על פי סוד, ס'איז א אינטערעסאנטע מין סברה. צען כהנים, וואו שטייט דאס אזא מין, אז האסט צען כהנים, יעצט קענען זיי זיין מקבלי הברכה. מיר דארפן בעטן רבי שמעון בר יוחאי אונז מגלה זיין דעם סוד. וואס איז די יסוד? וואס ווערט ביי צען כהנים? ס'איז דא ערגעץ וואו אין הלכה וואס עס שטייט אז אויב ס'איז דא צען כהנים וואס בענטשן דאס איז א נייע דרגה פון ברכת כהנים ווען זיי בענטשן? צען? פונקט די נומער פון צען? דא שטייט אזוי צען כהנים מקבלים מאכט א נייע מצב, ניין נישט. און ביי ישראל איז נישט דא אזא מין הלכה. און דו קענסט נישט רעכענען די מברכים, מקבלים צען כהנים. דעמאלס זענען זיי חשוב לקבל. ער האט אפגעלערנט די גמרא אז איך מיין, סוף כל סוף די גמרא זאגט דאס. די שאלה איז וואס איז וואס ליגט אין דעם. ס'איז א גמרא. סעיף כ"ו. איך וואלט, איך זאג אזוי, מסברא וואלט איך געזאגט אז ס'איז א אנדערע מין מצב דא. אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, בעצם כהנים דארפן זיין מברכים, נישט מקבלים. כהנים זייער תפקיד איז לברך. פונקט אזוי ווי מיר האבן פריער געזאגט נשים וטף'ס תפקיד איז מקבל זיין צו ברכה פון די בעל. זיי נישט דאס איז געהיפערט, מען קען נישט, מען קען נישט געבן א ברכה נאר פאר נשים וטף, זיי קענען זיך מיטכאפן אז זיי באקומען עס פון די בעל, די זעלבע זאך כהנים, זיי זענען נישט קיין מקבלים. אויב דו וועסט האבן צען כהנים מקבלים וואלט איך געקלערט אז א אנדערע מין מצב יעצט, ס'איז נישט אז ס'ווערט יעצט נתקיים די ענין פון די ישראל, יעצט איז געווארן א אנדערע בחינה, יעצט האבן זיי א כח צו בענטשן אנדערע, אזא מין זאך. ווייס נישט. סעיף כ"ו. בשעה שמברכים, ס'דא א גאנצע גמרא אין סוטה וואס מען זאל זאגן בשעת די כהנים בענטשן, אז מען זאגט די און די פסוק, שיר המעלות און ברכו את ה' כי לעבדו ה' עונים שם בלילות, במוסף וואס זאגט מען, בנעילה וואס זאגט מען, פסוקים וואס די ישראלים זאלן זאגן בשעת וואס די כהנים בענטשן. און די גמרא אבער ברענגט א מחלוקת, ווייל די גמרא זאגט אז די שיטה זאל זאגן, וואס הייסט, ער בענטשט און דו זאגסט הער, וואס זאגסטו, יעצט דארף מען הערן, יעצט דארף מען מקבל זיין. די מחבר נעמט אן ווי די שיטה אז בשעה שמברכים אין לומר שום פסוק, מיר נעמען אן ווי יענע שיטה מען זאל גארנישט זאגן, אלא ישתקו ויכוונו לברכה. ומכל מקום עכשיו שהכהנים מאריכים הרבה בניגונים, נהגו גם כן לומר פסוקים, כמו שנתבאר לעיל סימן נ"ז, אז בשעת די ניגון קען מען, דארטן האט מען געזאגט לענין ברכו אז ווען מען זינגט קען מען זאגן, דארטן איז אויך געווען א מנהג אז מען זאל זאגן, ווען מען זינגט קען מען עס זאגן, אך יותר טוב שלא לאומרם, אזוי זאגט די רמ"א, אז מען זאל עס בעסער בכלל נישט זאגן, אפילו נישט, אפילו נישט דעמאלטס. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ"ב, פארוואס זאל מען נישט זאגן קיין שום פסוק בשעת די ברכה? זאגט ער, דכלום יש עבד שמברכין אותו ואינו מאזין, ס'איז א לשון הגמרא, די שיטה אין די גמרא וואס האלט אז מען זאל נישט זאגן קיין שום פסוקים בשעת וואס די כהנים בענטשן, זאגט וואס הייסט? וואס רעדסטו? א עבד אז מען בענטשט אים הערט ער זיך איין. יא. איז געשטאנען אז די דאס איז די רמ"א האט צוגעלייגט אך יותר טוב, דאס איז געווען די רמ"א אליינס, יותר טוב בעסער איז שלא לאומרם מען זאל גארנישט מען זאל נישט זאגן אפילו ביי די ניגונים נישט, וכן כתבו האחרונים דכן עיקר, אז אפילו ווען ווען די כהנים זינגען זאל מען נישט גארנישט זאגן. וכתבו המגן אברהם והט"ז אז ווער ס'זאגט עס יא איז בעסער, דהאומרו יאמר בשעה ששליח ציבור מקריא לפני כהנים. ווייל דו דארפסט זיך נישט צוהערן ווי אזוי דער בעל תפילה זאגט פאר די כהנים יברכך, איז אויב אזוי, דו זאג עס בשעת וואס דער בעל תפילה זאגט יברכך, דארטן קענסטו אריינכאפן זאגן. ואילו הרבה מגמגמים גם פוסע עיין שם, ווייל ער טענה'ט אז האסט נישט קיין שום תועלת פון זאגן פסוקים בשעת וואס דער ש"ץ זאגט לערנט פאר, ער זאגט, וואס איז די שיטה וואס ווערט דערמאנט אין די גמרא אז מען זאל יא זאגן? וואס דער מענטש וואס וויל עפעס בדווקא זאגן וויל ער מקיים זיין יענע שיטה פון די גמרא. יענע שיטה ווערט געברענגט אין די גמרא אז כלום יש עבד וואס מען בענטשט אים און ער איז נישט מסביר פנים. די גמרא זאגט אז דא א סברא מען זאל יא זאגן פסוקים ווייל דו ווייסט אז דו ביסט דו נעמסט עס אן די ברכה זאג עפעס וואס ברענגט ארויס אז דו ביסט דו דו הערסט וואס מען בענטשט דיך און דו זאגסט אז דו ביסט עס מקבל. טענה'ט די אליהו רבה, מיר נעמען אן למעשה אז ס'איז בעסער זיך צו איינער, דו ווילסט עס אריינשטופן, וואו ווילסטו עס אריינשטופן? ווען די בעל תפילה זאגט יברכך דעמאלטס גייסטו עס זאגן, אבער ס'איז נישטא קיין הסברת פנים דעמאלטס, דו טוסט גארנישט אויף, דו האסט נישט די מעלה, ער זאגט אז ס'איז דא נאך א פראבלעם, ווייסט דאך ס'וועט גיין אז דו וועסט עס זאגן בשעת וואס ער זאגט דארטן אז די כהנים, דו וועסט דאך שרייען דיינע פסוקים, די מיני מענטשן בדרך כלל האבן ליב צו זאגן די פסוקים הויך, די כהן וועט נישט הערן ווי אזוי מ'ליינט פאר פאר אים, ווייל דו ביסט פארנומען זאגן דיינע פסוקים ווייל תרי כרעי למה אישתמעי. דאס איז די טענה פון די אליהו רבה. פאר דעם זאגט ער בעסער זאג נישט. וכן פירט אויס וכן נהגה הגר"א שלא לאומרם, בעסער זאל גארנישט זאגן. מכל שכן שיש ליזהר שלא לומר הפסוקים בקול כמו שעושין ההמון, ובפרט מה שחוזרין המילות מתיבת יברכך ולהלן, ס'איז דא אזעלכע וואס זיי פלעגן איבער'חזר'ן די ווערטער וזהו טעות, שלא נזכר בשום מקום מנהג זה צו איבערזאגן, דו הער, און דארף זיין שטיל און הערן, אזוי שטייט אין אליהו רבה. סעיף כ"ז, כהן אינו רשאי להוסיף מדעתו יותר על שלשה פסוקים של ברכת כהנים ואם הוסיף עובר על בל תוסיף, ס'איז א מפורש'ע גמרא אין מסכת ראש השנה, איינע פון די דוגמאות פון בל תוסיף איז אז דא דער כהן האט צוגעלייגט אז ער האט געוואלט זאגן דא אז ס'איז וויכטיג זאלסט טרעפן א שידוך פאר יענעם זוהן, מען זאגט נישט דא נאך ברכות, מען זאגט נאר די דריי, זאגט די משנה ברורה, לשון הגמרא, די גמרא ראש השנה דארט ביי די סוגיא פון בל תוסיף, שלא יאמר הואיל ונתנה תורה רשות לברך אוסיף ברכה אחת משלי כגון השם אלקי אבותיכם יוסיף עליכם ככם אלף פעמים, תלמוד לומר, פאר דעם האט די תורה געזאגט לא תוסיפו, ומסיק שם הגמרא, דאפילו כבר סיים כל ברכותיו, אפילו דו האסט שוין געזאגט שלום, שוין געענדיגט אלע דריי גם כן עובר בלאו, וכל שכן אם הוסיפה באמצע הברכות. ס'איז ווען א מענטש זאל, א כהן זאל בענטשן איינעם סתם אינמיטן טאג, השם אלקי אבותיכם יוסיף עליכם, איז ער נישט עובר, ס'איז נאר בשעת מעשה. נאר די גמרא זאגט אז אפילו דו האסט שוין געזאגט וישם לך שלום הייסט עס נאך אלץ בשעת מעשה, אבער זיכער דאס איז איינגעלייגט צווישן די דריי ברכות, ס'איז א דאורייתא פון א בל תוסיף, ודווקא להוסיף פסוק אחר אסור, אבל אומר ברכת כהנים כמה פעמים, אינו משום בל תוסיף, דלא שייך בל תוסיף אז מען טוט א מצוה צוויי מאל, מען נעמט א מצוה און משנה די צורה, אז דו לייגסט פינף ציצית, אז דו האסט גענומען פינף מינים, דאס איז בל תוסיף, בל תוסיף זאגט דאס איז די מצוה, אבער טון א מצוה מער ווי איין מאל, צוויי פאר ציצית, טון א מצוה מער ווי איין מאל, דאס איז נישט משנה געווען די צורה, דאס איז נישט קיין בל תוסיף בכלל, ואם הוסיף, אויב ער האט צוגעלייגט, איז ער עובר אויף בל תוסיף, והוא הדין אם גרע מהברכות, עובר משום בל תגרע, אז ער האט געמאכט ווייניגער איז ער עובר משום בל תגרע. שוין, דארף זאגן אלע דריי. עד כאן.